Bankoo diŋolu be kamfaariŋ. Bankoo diŋolu, i be kamfaariŋ. Tiliŋo maŋ tara bankoo kaŋ. Tiliŋ ti jaŋ. Nte Alhaji Keba Ture ko, tiliŋo maŋ tara ka taama bankoo kaŋ jaŋ. Moolu suulata bankoo kaŋ tiliŋolu la. Ala ko, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Huwa aqrabu littaqwa. Ali tiliŋ, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la. Moolu la hakoo le be ali bulu. Polisoolu ɲanta i kali la bankoo, i ye i kali bankoo le. I maŋ Bayibuloo dii i la. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. I ye wo le dii i buloolu kono. Muŋ ne wo ti? Alqur'anul Karim. I ye wo le dii i la polisoolu la puru i ye i kali ko i be justice niŋ tiliŋo le taamandi la. Bari police jelu le luwaa tiɲaa jaŋ, luwaa maŋ loo i kaŋ? Police jelu le luwaa tiɲaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, luwaa maŋ loo i kaŋ? Kaatu muŋ ne, uniformoolu le be i baloolu bala. Police jelu le luwaa tiɲaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ? Polisoolu minnu ye luwaa tiɲaa, i te a baŋ noo la konte la. Mansa ye i loŋ, a ye i loŋ. Bari a diyaata moo wo moo ye, miŋ diyaata i ye a ke. Haa, niŋ i ka moo silandi saayaa la, a loŋ ko i fanaŋ be faa la le. Alikiyaama niŋ i ye moo fanaŋ faa, a loŋ ko alikiyaama Ala be i londi la le. A ye a fo i ye ko, lima qatalta fulan? Muŋ ne ye a tinna i ye kaari faa? Woto niŋ fitinoo wulita, ali ko ali sila fitinoo la. Niŋ a wulita, moo buka a loŋ a be daŋ na daameŋ to. Haa, hani moolu miŋ ye a loŋ ko innocent people lemu, tumoo doolu i ka faa jee le, i buka a loŋ i faata ɲaameŋ. I ka barama jee le, i buka a loŋ i baramata ɲaameŋ. Woto Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la. Ɲiŋ diyaamoo maŋ ke daa siyaa ti. Ɲiŋ diyaamoo, puru bankoo diŋolu ye a loŋ muŋ ne mu i la right ti. Ɲiŋ diyaamoo, puru bankoo diŋolu ye a loŋ i ɲanta muŋ ne ke la, aniŋ i maŋ ɲaŋ na muŋ ne ke la, aniŋ muŋ ne itelu la ɲantoolu ti. Polisoolu ye a loŋ, mansakundaa ye a loŋ, ministalu ye a loŋ, ambasadoolu ye a loŋ, soojari kundaa ye a loŋ, polisoolu fanaŋ ye a loŋ, moo bee ye a loŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I ye moolu la booroolu bondi Gambia jaŋ ka i samba ka taa i waafi Senegal. I ye moolu la booroolu bondi jaŋ ka taa ka i waafi Senegal. Wolu bee keta Gambia bankoo kaŋ. Mansakundaa ye muŋ step le taa jee? I ye n na ɲawolu dii kenisoolu la. I ye n na birijoolu tayele. I ye feeriyoolu maintenance kodoo la miŋ ye a loŋ ko la ta'uddu wa la tuhsa. A kodoo i te a baŋ noo la konte la. Kodoolu tiɲaata. Constitution o to 116 million a bee tiɲaata. 669 million bee tiɲaata. 100 million dollars, i ko itelu ye birijoo tayila wo la for 25 good years. Hani dindiŋo miŋ wuluura bii, wolu bi taa la fo i niŋ i diŋolu. Wo tumoo le wo tayilaaroo be baŋ na. I ye miŋ tayile, wo tumoo le wo be baŋ na. Gambia diŋolu, ali ka kari sii, ali ka a fo ko, nte daa te jee. Ali daa bi jee le. Niŋ bankoo koleyaata, a koleyaata m bee le. Niŋ bankoo bota, a bota m bee le. Niŋ bankoo tuta, niŋ President Barrow a tuta m bee le. Niŋ bankoo bota, niŋ President Barrow a bota m bee le. President Barrow, moolu la bankoo bondi. Moolu la bankoo jiki baa, wo le ye i sii ɲiŋ palaasoo to. 2016, moolu jikita i la le, moolu ye tombondiroo ke, a benta i fee, i naata siiraŋ kaŋ. I ko niŋ i takita i ye sanoo tomboŋ, i kana sanoo juubee, i taki dulaa juubee. Hani moolu miŋ ko i ka i faasaa le, i maŋ tara i la political party o kono. I ko i ye ko n naata le n kafuta i ma, bari ntelu be ɲiŋ political party kiliŋ ne. A fo i la political party buruka, i ye tara i tara political party. A ye ke political party kiliŋ ti. A ye ke political party kiliŋo ti. A ye ke political party kiliŋo ti. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ ke noo political party kiliŋo ti? Bari i maŋ tara i faasaa la, i maŋ lafi i la, i be miŋ nooma, wo le i niŋ i ye a domo. I be wo le kuwo to. I niŋ moolu miŋ mu, i ye wolu janfandi i la, i niŋ i ye a domo, i be wo le kuwo to. Bari m baloo fele, ali a domo, niŋ n futata jaŋ, ka Gambia diŋolu bee kontoŋ, ka i bee jayi, ka i bee niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa lemu, Alhaji Keba Touré, ali na ɲiŋ audio share, a ye taa duniyaa karanaanoo bee la cew, ali abaraka baake. M bataata le, waati wo waati kuu kiliŋo, waati wo waati kuu kiliŋo, Gambia diŋolu. Muŋ tuma la Gambia diŋolu be dahaa la. Niŋ ntelu la fondinkewolu lafita ka dahaa, i ka a fo le m bi taa tubaabuduu le. Niŋ n taata jee ŋa m baa hijindi, ŋa m faa hijindi. Gambia diŋolu fuwaariyaa be i faa la. Gambia diŋolu maŋ feŋ soto Gambia kono jaŋ. Gambia kana ke la ko Senegal be ɲaameŋ. Moolu fembaalu buka maani bootoo saŋ noo. Gambia moolu ye miŋ ɲasi ɲasi, i ka baluu wolu la. Moo wo moo lafita koridaa saŋ na, a ka a fo niŋ n taata tubaabuduu. Niŋ miŋ lafita a baa hijindi la niŋ i taata tubaabuduu. I ka a je ko niŋ i be bankoo kaŋ, i te ke la feŋ ti fo niŋ itelu taata tubaabuduu. Muŋ ne ye wo ke, muŋ ne ye wo jikoo soto? Kaatu i maŋ dookuu je Gambia miŋ si i bondi. I maŋ dookuu je Gambia miŋ si better life dii i la noo. I maŋ dookuu je Gambia miŋ si i diŋolu la educational fee joo noo. Bari ite President Barrow, depaasoo maŋ ke i la problemoo ti. Ntelu Gambia diŋolu, fuwaaroolu, n na naamoo, n ka wo le kafu ɲoo ma. Karoo tili wo tili, dalasi wuli 100, dalasi wuli 50. N ka wo le dii ite President Barrow la, aniŋ i la dimbaalu. I diŋolu la karamoo, ntelu le ka a joo. I diŋolu la baluwo, ntelu le ka a joo. I la motoo, ntelu le a saŋ i ye. Gaasuweeloo, ntelu le ka a dii i la. I la kuraŋo, ntelu le ka a dii i la. I la jiyo, ntelu le ka a dii i la. Kari wo kari n ka i joo feŋ na, i buka Gambia diŋ kiliŋ joo miŋ na, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Fo mee fo saba. Ite faŋo ye a fo, Yaya Jammeh ye a fo n ɲe. I ko Yaya Jammeh sanji 22 wo be presidentyaa la. Niŋ sanji 22 maŋ wo wasa, muŋ ne be wo wasa la? Ite President Barrow, n ka depaasoo dii i la luŋ wo luŋ dalasi wuli 100, dalasi wuli 50. Karoo kono miliyoŋ 4 wuli 500, n ka wo le dii i la depaasoo ti. I la kuraŋo ntelu le ka a joo. I la jiyo ntelu le ka a joo. I la sirifaanoo ntelu le ka a saŋ. I diŋolu niŋ i saasaata ntelu le ka i jaara. I diŋolu la karamuŋo ntelu le ka a joo. I la motoo ntelu le a saŋ i ye. I la gaasuweeloo ntelu le ka a dii i la. President Barrow, n ka i joo kari wo kari. Niŋ wo maŋ i wasa, muŋ ne be ite wasa la kotenke duniyaa kono? Niŋ wo maŋ ite wasa, muŋ ne be i wasa la kotenke duniyaa kono? A fo, ite ye a bee le soto. Gambia diŋolu ka i miira miŋ na baake, wo le mu depaasoo ti. Bari Ala ye depaasoo sooneyandi ite ma. Ite ko i te a sooneyandi la bankoo diŋo doolu ma, kaatu muŋ ne, i maŋ i faasaa. Wo te ke la noo muk. President Barrow, moo a diyaata miŋ ye, wo le be i faasaa la. A maŋ diyaa miŋ ye, wo te i faasaa la. You can force me or you can tell me who am I gonna support. No. Nte mu n fansuŋ keebaa ti. Gambian citizenolu mu n ti. Miŋ diyaata n ye, n be wo le support la. N maŋ i support bii, n maŋ i support saama. Kaatu muŋ ne, bankoo maŋ tara ka taa kuu ke. Duŋ I have 100% right to support any political party n lafita ka a support. N na ɲiŋ kumoo bii a te sumayaa la. N na ɲiŋ kumoo te sumayaa la. Bii fondinkee jelu le maŋ i la dookuwolu ke noo? Kuwolu be bo kaŋ naŋ santo. N ka Ala daani puru a kana ke fitinoo ti. Bari bankoo le dooyaata, moolu wuluuta le. Moolu wuluuta le, bankoo dooyaata. Gambia bee mu baa kiliŋ faa kiliŋo le ti. So niŋ fitinoo keta Gambia, a maŋ Gambia arranger. Niŋ fitinoo keta Gambia, wo nte Gambia la kayiroo ti. Moolu lafita kayiroo le la n na bankoo kaŋ, President Barrow. Kayiroo, aniŋ tenkuŋo, aniŋ yiriwaa, yiriwaa kuwolu naata. Niŋ politikoo banta, a banta. Niŋ dookuu waatoo siita, moolu ye dookuwo ke. Moo wo moo, political party miŋ diyaata i ye, i ye a support. I lafita i la political party defense la, a defense. We have no problem with that. I lafita any political party support la, a support. You have 100% right. I ye i la agenda fo. Miŋ diyaata i ye, i ye a fo. Temboo tumoo la miŋ na, i maŋ luwaa tiɲaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. President Barrow, kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. Ŋa n kafuɲoomaa doo je Laatikundaa, Seeku Abu Rabula. I ka a fo a ye Aba Hamza. A diyaamuta. Duŋ tooɲaa la nte ye a loŋ ne. Niŋ a naata jee, niŋ a ye haftaanoo waafi, 200, 300, a ka wo le dii a la musoo la depaasoo to. Wo mu tooɲaa le ti. Wo le ye a tinna a kamfaata. A kamfaata, ŋa a loŋ ne. Niŋ a kamfaata rek, n ka a loŋ. Miŋ siyaata sanji 20 ti, ŋa a loŋ. Ŋa a je media, n niyo kuyaata. Ŋa a je on social media, n niyo kuyaata. Kabiriŋ ŋa a je on social media, n niyo kuyaata baake. Haa, m maŋ kuu noo jee. I la baluu dinkiraa to, i ye wo le suki. Kabiriŋ i ye i la baluu dinkiraa suki saayiŋ, muŋ ne be ke la? I te dinkiraa soto la, i be baluu la daameŋ to. Musoolu be kumboo la. Gambia diŋolu bee be kumboo la. President Barrow, Gambia diŋolu bee be kumboo kaŋ. Gambia be tuuneŋ kaŋ. I ɲaa be a la. Gambia be tuuneŋ kaŋ. President Barrow, i ɲaa be a la. Finti ye diyaamu bankoo diŋolu ye. Finti ye diyaamu bankoo diŋolu ye. Nte lafita kayiroo la aniŋ tenkuŋo la. M maŋ lafi ko Gambia ke ko Libya keta ɲaameŋ. I ye i la president kele fo i ye a faa. M maŋ lafi wo la, n nene maŋ a duwaa n na bankoo kaŋ. M maŋ lafi Egypt keta ɲaameŋ, ka i la president kele, i ye moolu barama fo labaŋ i la president borita a taata. Tunisie ye i la president kele, fo i la president borita a taata. Moolu maŋ lafi wo bee la bankoo kaŋ. Senegal ye i la president, i ye a kele, i dunta a la, i dunta ɲoo la, fo i ye a bondi miŋ keta Ablaye Wade ti. Macky Sall naata. Macky Sall fanaŋ fele, aniŋ Ousmane Sonko la moolu, a ye i kelendi, i ye doolu faa, i ye polisoo doolu faa, i ye polisoolu faa, i ye soojaroolu faa, i ye gendarmeroolu faa, Senegal saatewo kono. A nafaa le, Macky Sall fele, a la mansayaa banta. Mansayaa miŋ be a la, i ɲanta ka i hakkiloo tu baake le. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Wo luŋo, nte Ala ka a talaa n na joŋolu teema le. Tubaaboolu bi jee, wolu bota jee. Jawara naata, wo bota jee. Janniŋ tubaaboolu bi jee, mumuwolu tarata nuŋ jaŋ ne. I be marariŋ, i maŋ karaŋ, i be bankoo samba kaŋ a ɲaama nuŋ. Tubaaboolu naata, i ye a taa i buloo kono. Jawara naata, i ye a taa tubaaboolu buloo kono. Yaya Jammeh naata, i ye a taa Jawara buloo kono. I fanaŋ naata, i ye a taa Yaya Jammeh buloo kono. Doolu fanaŋ bi naa, a be a taa la i fanaŋ buloo kono. Ali te hakkilimaayaa la baŋ? Waatoo siita puru ka hakkilimaayaa. Waatoo siita puru ǹ ka maa, n na bankoo je. N na bankoo suulata jeeroolu la. Bii moolu bataata baake. Moolu be looriŋ anti crime. Moolu be looriŋ Yundum police stationoo kono. Konkoo ye doolu muta, konkoo be doolu la, musoo doolu niŋ diŋolu, wolu bee cewu. I ko muŋ ne mu? I ko n na kansuloolu, ŋa kartewolu fayi minnu ye, n suulata wolu le la, i ye muru naŋ back. President Barrow, you should have to be very careful about these Gambian people. I ɲanta i keekuu la baake le Gambian diŋolu ma. I la hakoo ɲamoo niŋ a ye i muta. N te taa moo tooɲee la, bari niŋ m ye n tooɲee saayiŋ ɲiŋ jamaanoo kono, m be i danka la le. Hani m be saloo la, ŋa n sujuta, ŋa i danka. M be siiriŋ, m be Qur'an karaŋo la, ŋa i danka. M be siŋo wutu la, m be taamoo la, ŋa i danka. Bari Ala maŋ lafi tooɲendiroo la. N na naafuloo le be i bulu. N na bankoo la naafuloo wo le be i buloo kono. N na bankoo la feŋolu le be i buloo kono. A fo i la supporters ye ko, niŋ ali maŋ lafi i ye feŋ fo m ma, ali i batu ŋa i la palaasoo seendi. Wo le mu tooɲaa ti. Bii kiliŋo, i ye kansuloolu muta Brikama. I ye i samba Brikama police station, i ye i bondi jee, i ye i samba anti crime, i bota jee, i taata Yundum police stationoo to, Yankuba bi jee nuŋ, i ka a fo Yankuba ye ko m ye i muta. Yankuba la kansuloolu aniŋ miŋ ɲanta dookuwo ke la. Niŋ i ye wolu muta, i ye Yankuba le muta. Hani Sajiyo, niŋ i lafita Sajiyo baa muta la, i ka a diŋolu muta, niŋ i ye a diŋo muta, i ka a baa muta le. Wuloo domandiŋmaa, niŋ i ye a diŋo sika, a ka i bayindi le. Niŋ a si i kiŋ noo, a ye i kiŋ, niŋ a si i faa noo, a ye i faa. Daafeŋ wo daafeŋ, niŋ i ye a diŋo muta, a ka saŋara i kaŋ ne. Hani siisewo, niŋ i ye a diŋo muta, a ka i sampa le. Muŋ ne a tinna siisewo ka i sampa? Saayiŋ muŋ ne a tinna niŋ i ye Yankuba diŋolu muta, miŋ mu kansuloolu ti, fo Yankuba maŋ right soto baŋ ka ɲininkaaroo ke, jumaalu lem ɲiŋ case ɲiŋ report naŋ jaŋ, jumaalu lem order dii puru ka moolu arrest? Bankoo kaŋ ɲiŋ joŋyaa juloo be kuntu la jaŋ ne. Bankoo kaŋ ɲiŋ joŋyaa juloo wo ɲanta kuntu la jaŋ ne. M maŋ tara ka taa tubaabuduu, m maŋ tara ka taa daa wo daandi. M be sii la Gambia kono jaŋ ne, ŋa n na dookuwo ke Gambia kono jaŋ, m buka a miira faŋ ka taa sii tubaabuduu, ka taa dookuwo ke tubaaboolu ye, wo joŋyaa. M buka a miira faŋ. Nuŋ a miiroo nene maŋ bula n kono, ka taa sii tubaabuduu, ka taa dookuwolu ke tubaaboolu ye. So miiroo nene maŋ duŋ n kono, wallahi. So wo le ye a tinna, ntelu be siiriŋ bankoo kaŋ, ntelu ye n na bankoo le soto, ŋa n na bankoo le je. President Barrow, i ɲanta feeroo bee ke la le, i ye n na bankoo tanka. I kana political party juubee, i kana i la interest juubee. Interest of the country, wo mu moo bee la interest le ti. Miŋ si bankoo samba ɲaato, niŋ n faa faŋo maŋ a keekuu, a ye luwaa tiɲaa, ali a muta. N faa maa, miŋ ye n wuluu. Saayiŋ niŋ n te wo fo n faa la karoo la, m be jumaa le tu la jee? Woto ite President Barrow, ite faŋo, niŋ i ye luwaa tiɲaa, i ɲanta i ye arrest la le. Because i ye luwaa tiɲaa, you are not above the law. Because moo maŋ tara jaŋ ka tara luwaa ye santo la. Moo bee be luwaa ye duuma le. Woto President Barrow, kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi moolu la bankoo kaŋ. Ɲiŋ coko-coko meseŋo, wo le ka fitinoo wuluu. Tunis keta teŋ ne. I ye moolu wulindi marsewo to, wo kewo ko, sanji jelu n ka n na dimbaalu baluundi jaŋ ne. Mansakaa ye wuli jee, i ye a diyaakuyaatoo wulindi. A ye isansoo saŋ, a ye a boŋ a faŋo kaŋ, a ye a faŋo mala. Tunis ye keloo ke, keloo ke, wo moo kiliŋo le saayaa. Fo i ye i la mansa jindi, mansa bota a taata sii Saudiya. I ye mansa kutoo sindi. I ye fitinoo je le. Egypt ye a dati, i ye Hosni Mubarak kele, fo Hosni Mubarak jiita. Moo jelu le faata, moo jelu le baramata jee? A bota wo to, Syria ye a dati. Kabiriŋ Syria ye a dati, hani bii, Syria la keloo be keriŋ. Syria moo jelu le faata jee? Moo jelu le faata jee? Innocent people jelu le faata jee? Moolu bota wo to, n dunta naŋ Libya kono. I ye ɲiŋ ne ke Libya, i ye keloo ke, i ye keloo ke, fo i ye i la president faa, Muammar Gaddafi. Muŋ ne keta jee? Senegal, Macky Sall fanaŋ juubee. Macky Sall niŋ Sonko la kuwo, moo jelu le faata miŋ siyaata moo 50 ti, moo jelu le baramata innocent peopleolu kono? Wo to President Barrow, moolu miŋ ka i ɲori ɲiŋ kaŋ, i maŋ lafi bankoo ye kayiroo la. Wo moolu faŋo i ɲanta i arrest la le. Because wolu le mu dimbaa malalaa ti. Wolu le ka dimbaa keɲemboo muta, i ka a fayi ɲaamu jaaroo kono. Niŋ foɲoo dunta a koto luŋ wo luŋ a ye mala. Niŋ bankoo malata, ite le mu bankoo ɲaatonkoo ti. Bari niŋ bankoo malata, moo bee ka i ɲaa loo bankoo ɲaatonkoo le kaŋ. So, muŋ ne mu i la kayiroo ti? Ɲiŋ unlawful, unjustice, i ka moolu detain, i ka moolu arrest. Wo ɲanta bula la bankoo kaŋ ne. Poliisoolu maŋ ɲaŋ na wo dookuu siifaa ke la, President Barrow. President Adama Barrow. President Adama Barrow. President Adama Barrow. N ye i kumandi ko siiɲaa saba. I ye i hakkiloo tu. Wallahi, i ye i hakkiloo tu. United Democratic Party, political party lem, miŋ loota janniŋ NPP. Nduŋ NPP farasita ka bo nuŋ United Democratic Party le bala. Wo United Democratic Party, kunuŋ wolu le ye keloo ke i ye. Wo United Democratic Party, wolu le ye i tomboŋ ka i ke i la flag bearer ti. Wo United Democratic Party, wolu le ye i la kodoo depansi i kunto, ite President Barrow. So i ɲanta i keekuu la United Democratic Party. United Democratic Party maŋ ɲaŋ na ke la ite President Barrow jawoo ti. United Democratic Party, a maŋ ɲaŋ na ke ite President Barrow la jawoo ti. Bari United Democratic Party, wolu ɲanta ke la ko i baa kiliŋ faa kiliŋolu. United Democratic Party, wolu ɲanta ke la ko i la friendoolu lemu. Kunuŋ aniŋ bii, kunuŋ tambita, bii naata. Mba bii kono, saama maŋ naa, saama moo maŋ a loŋ muŋ ne be ke la. Woto United Democratic Party, moo maŋ ɲaŋ na i ɲori la. I ye a ke Rohey Malick Lowe la jaŋ ne, a maŋ work noo. I ye a ke Talib Bensouda la jaŋ ne, a maŋ work noo. Talib Bensouda i taata le, fo i ye ofisoo bundaa kati, i ye Sainab Martin dundi jee. Bari wo ɲaa wo ɲaa a keta ɲaadii le? Sainab Martin fele, ali ye a transfer, ali ye a samba. President Barrow, moo wo moo ye bankoo la kodoo suuɲaa, nuŋ a koyita banku diŋolu ma ko i ye i la kodoo suuɲaa, kodoo miŋ ye a loŋ ko moo bee deŋ na feŋo lem. President Barrow, hani moo maŋ diyaamu, ite lem bankoo ɲaatonkoo ti. I ɲanta ka wo maarii arrest le. You should have to go and arrest that person immediately. Why? Always stand for the reason. Wo lem ɲiŋ ti ko, because i be looriŋ Gambia president yaa la le. I be looriŋ bankoo ɲaato la. Bari hani Dawuda alayhi salatu wassalam, Ala ko ite Dawuda, n fele ŋa i ke kalifoo ti bankoo kaŋ, kiitii moolu teema aniŋ tooɲaa la. Nobody can stop me for talking. Moo te nte stop noo la diyaamoo la. Nduŋ, ŋa a loŋ ne ko n te moo tooɲee la. Bari n be kumoo neediŋo fo la le, miŋ be duŋ na moolu tuloo kono. President Adama Barrow, niŋ moo wo moo ye suuɲaaroo ke Gambia, niŋ a koyita President Barrow ma ko moo le ye suuɲaaroo ke, a koyita poliisoolu ma ko moo le ye suuɲaaroo ke, wo suŋo a maŋ ɲaŋ na i niijii la, bayiri a ye bankoo la kodoolu suuɲaa, wo ɲanta arrest la le, wo ɲanta charge la le, i ɲanta a samba la court le, court ye decisionoo taa a la kuwo to, i ye a soroŋ, nuŋ a ɲanta ka ke wo le ɲaama. President Adama Barrow, joŋyaa juloolu lafita wo le kuntu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moo wo moo ye right soto, any political party, niŋ a diyaata i ye taa jee. We have no problem with that. Any political party diyaata i ye a support. We have no problem with that. But niŋ i naata naŋ, muŋ ne ye a tinna ali pareeta puru ka moolu la right seize? Alhaji Bora, i ye ɲiŋ ne ke a la. I ye a arrest unlawful, i ye a detain unlawful, i ye a fayi siloo kaŋ unlawful, unjustice. I ye a je le, i ye a fayi siloo kaŋ unlawful, unjustice. Saayiŋ a juubee, i naata kiitiyo ke ko Alhaji Bora, i ɲanta a joo la 500,000 dalasis la le, half of million. Wo kodoo fele i maŋ Alhaji Bora joo. Wo kodoo jumaa le be wo joo la? A kodoo bo la mansakundaa la poosoolu kono baŋ? A kodoo bo la banku diŋolu la rankeesoolu to puru ka Alhaji Bora joo? Woto poliisoolu ɲanta i la dookuwo noo la le. Poliisoolu ɲanta ka independent ne. Bari i maŋ ɲaŋ na tara la any command kono, a keta kuu ke, a maŋ ke kuu ke, i be command na. Poliisoolu fanaŋ ɲanta i la poliisiyaa dookuwo tambindi la wo la. Waatoo siita, Gambia diŋolu. N na joŋyaa juloo ŋa a kuntu. Poliisoolu maŋ i la foriyaa soto Gambia. No. Poliisoolu, i maŋ tara Gambia jaŋ puru Gambia diŋolu ye. Niŋ 100 mu, 75 percent o bee maŋ tara jaŋ puru Gambia diŋolu ye. Why? Daliiloolu be m bulu minnu koyita. Honorable Yaya Menteng Sanyang, Latrikunda la député, MP o, kabiriŋ a ye musundiŋo samba police, i ye muŋ ne fo a ye? Kumandiroo bota naŋ santo le. Woto, A kombita ko moo-wo-moo buka mansa support, wo maŋ ɲantoo soto puru ka diyaamu bankoo kaŋ. Moo-wo-moo maŋ mansa support, wo maŋ ɲantoo soto puru ka diyaamu mansa la kuwo la. Moo-wo-moo buka mansa support, wo maŋ ɲantoo soto puru ka diyaamu bankoo la kuwo la. N na ɲiŋ audio, ali a janjandi. A ye taa Gambia tonkoŋ naanoo bee to, puru Gambia diŋolu ye a loŋ moolu be muŋ ne kono. Duniyaa rahmaanoo bee ye a loŋ ko ntelu be muŋ ne kono. Waatoo siita puru moolu ye a loŋ ntelu be muŋ ne kono. Nte Alhaji Keba Touray, niŋ m maŋ lafi i ye feŋ fo m ma politikoo to, m maŋ daha a la politikoo la, ŋa n deyi. Niŋ m maŋ lafi i ye feŋ fo m ma hani diinoo la karoo la, m maŋ deyi la. Bari maadaama n ka diyaamu, moolu be feŋ fo la m ma le. Haa, a be diyaa la n na moolu ye, a te diyaa la n na moolu ye, bari moolu be feŋ fo la m ma le. Nduŋ i be feŋ fanaŋ fo la, miŋ fanaŋ maŋ dimi i la. Bari i te feŋ fo la n ye fo i ye miŋ fo kiilaariyaamoo foloo le miŋ tambita. President Adama Barrow, i be Gambia diŋolu la time-o le waste kaŋ. Because i ye Yankuba Dabo, kabiriŋ a taata kiitiyo la, wo luŋ kansuloolu maŋ dookuwo ke, i foota kodi jella la. I la kiiti fulanjaŋo, kansuloolu maŋ dookuwo ke, i foota kodi jella la. Bii fanaŋ, i maŋ dookuwo ke, i foota kodi jella la. Nduŋ m be a fo la President Barrow, niŋ i maŋ fata West Coast la kee amaanoo ma, i ye i ɲaa loo i sinkumbaa kaŋ, moolu miŋ be i ɲori kaŋ, i be i la mansayaa tiɲaa kuwo to. Niŋ i maŋ i keeku, wallahi, Ala si ke n seedoo ti. Kuu wo kuu niŋ i ko i ye bula a nooma, kuu wo kuu niŋ i ko i ye a makatoo bayi, niŋ i maŋ i keeku, West Coast la kuwo, a be suŋ na i la mansayaa tiɲaa la. Nduŋ m maŋ Ala daani i ye wo la. Bari naafikoolu, minnu ye a loŋ ko itelu le be i kooma, minnu ye a loŋ ko bankoo jawolu le mu i ti, minnu ye a loŋ ko i ɲaatanoo mu United Democratic Party le ti, I have 100% right puru ŋa diyaamu, n ɲanta miŋ fo la. Nduŋ I have 100% right based on my constitutional right. N ɲanta diyaamu la ka mansa advice. Who they are, fo i si nte stop puru n ka mansa, mansa advice? Never. They're not gonna stop me. I te n stop noo la, nduŋ i te a ke noo la. Hani niŋ i ye a kata, i te a ke noo la. Gambia diŋolu, waatoo siita, ali ŋa n ɲaa yele. Ali ŋa n ɲaa yele, Gambia diŋolu. President Barrow, m meeta a fo la i ye. Ɲinnu be i la malu kuwo le to. Miŋ si a tinna ko President Barrow, niŋ i jiita presidentyaa la, i ye malu, i be wo le kuwo to. Nduŋ niŋ i maŋ i keeku, i jawolu lem, niŋ i ye i je, i ka jele i ɲaa koto, bari i maŋ i kanu. I la kuwo kundiŋ, a beteyaata, a maŋ beteyaa, i be i faasaa la, i maŋ i kanu. President Barrow, niŋ i la patiyo diŋolu ye i kanu, niŋ i la fansoolu ye i kanu, niŋ moolu diyaamuta i la kuwo la, i ɲanta a fo la ko tooɲaa, niŋ i ye a je ali ka diyaamu Barrow la kuwo la. Barrow, Gambia diŋolu bee la hakoo be dendiŋ a toŋo la, ɲiŋ ne ye a tinna ali ka diyaamu President Adama Barrow la kuwo la. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Justice for Yanks Darboe. Ŋa ali kontoŋ. Ali toolu la aniŋ ali jamundaŋ diimaa baa la. Ŋa banku diŋ kendoolu kontoŋ, minnu be Gambia aniŋ minnu be diaspora. M maŋ ɲina moo la, dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ keemaa, ŋa ali bee kontoŋ. N niyo kuyaata bii baake. N niyo fanaŋ sunuta baake. Bari m maluta fanaŋ baake. Bari n karanta fanaŋ baake. Ɲiŋ kuwo bee sotota n na kuwo ɲiŋ to le. Bari niŋ i ye niyo kuyaa soto, i si karaŋ. Niŋ i sunuta fanaŋ, i si karaŋ. Niŋ kuwo kundi ye i soto, i ɲanta ka karaŋ jee le, muŋ kuu ɲaadii le nte soto. Bari ŋa kuwolu foloo. Muŋ ne n niyo kuyandi? Temboo tumoo la miŋ na Mansakunda ye West Coast la kansuloolu bee muta, i taata i bee sindi dinkiraa kiliŋ. I ye West Coast la kansuloolu muta, i ye i bee sindi dinkiraa kiliŋo to. Kabiriŋ somandaa, fo teleŋ 4, fo teleŋ 5, fo teleŋ 6, i maŋ i bula, wo luŋo dookuu maŋ soto West Coast Brikama Area Council kono. West Coast diŋolu, ali la kenoo felentiŋ. Ŋa ali ɲininkaa, kansuloolu la dookuubaliyaa, a ye West Coast murundi kooma le baŋ, fo a ye West Coast samba ɲaato le? Sondome kono tantaŋo lem, kuŋo le ka a doŋ. Bari m banku diŋ kendoolu, i bee ye a loŋ ko, kansuloolu la dulaa kiliŋ to siyo, a ye bankoo le murundi kooma, bari a maŋ bankoo samba ɲaato, nduŋ wo le mu tooɲaa ti. West Coast diŋolu, ali ɲanta finti la le, ali ye ɲininkaaroo ke, ali la mansa bulu, muŋ daliila saabu, ali ye kansuloolu bee sindi dinkiraa kiliŋo to? Moolu ɲanta wo loŋ na le. Nduŋ ɲanta a loŋ na le fanaŋ, jumaa le ripootoo samba, fo puru i ye kansuloolu muta, wo fanaŋ ɲanta loŋ na le. West Coast diŋolu, Gambia diŋolu, muŋ tuma la ntelu la joŋyaa juloo te kuntu noo la. Waatoo siita, nte Alhaji Keba Touray ko, waatoo siita puru ŋa n na joŋyaa juloolu kuntu. Kabiriŋ maamaŋolu la wo jamaanoo ka naa tuku bii la, n maŋ n na foroyaa soto, n maŋ n na ɲantoo soto. Niŋ i kumata, i ye i kilindi. Niŋ i ye kuwo kundiŋ ke, i ye i kili. Hani niŋ a tara wo mu bankoo la interest le ti, maadaama i buka peresidaŋo faasaa, maadaama i ka feŋ fo peresidaŋo ma. Hey, niŋ Peresidaŋ Barrow maŋ lafi moolu ye feŋ fo a ma, waraŋ Peresidaŋ Barrow la supporterolu maŋ lafi moolu ye feŋ fo Peresidaŋ Barrow ma, ali a fo Peresidaŋ Barrow ye moolu la palaasoo seendi. Niŋ a seendi luŋo miŋ na, n te feŋ fo la Peresidaŋ Barrow ma. Bari maadaama Peresidaŋ Barrow be peresidaŋyaa la, nduŋ a la palaasoo a maŋ wo seendi, wo be a buloo kono. Nduŋ wo mu bankoo bee diŋo la hakoo be a buloo kono. Niŋ wo keta, fo n si diyaamu Peresidaŋ Barrow la kuwo la. Nduŋ Peresidaŋ Barrow la supporterolu, i ɲanta wo loŋ na le. Bayiri moo jamaa feŋ ne be i bulu. Jawara, kabiriŋ a la moolu ko a ye ko, i ka i baa neŋ ne, i ka i faa neŋ ne, a ko i ye niŋ ali maŋ lafi wo la, i la feŋolu be m bulu, ali m bula ŋa a seendi. Bari moolu la feŋo te tara la ite bulu, ite ko moolu te kuma fo la ite ma. Fo ite le mu jumaa ti? Niŋ mansakundaa, mansakundaa miŋ ti, ali ŋa m buloo laa Ala ye ŋa i danka. Haa, a jarita le ŋa i danka. Because i maŋ tara dookuwo la bankoo ye. I be n na naafuloolu kasaara kaŋ. Jaadi kendeyaa maŋ soto noo. Karaŋo maŋ soto. Sila kendoolu maŋ soto. Koreŋ maŋ soto noo a ɲaama. Jiyo buka soto noo. Niŋ i ye i miira ɲiŋ bankoo la sanji 50 niŋ seyi. Niŋ i ye a moyi hani bii nene, niŋ nene ko doolu ka i ke miŋ dinka kono jiyo le, i si a fo hani. Haa? Hani bii jii kendoo miŋ faŋ mu jii kendoo ti, a buka soto noo dulaa doolu. Moolu be kumboo la. Bundung jaŋ, Bundung jaŋ, saayiŋ saayiŋ a maŋ mee baake le, Bundungkoolu maŋ bo jee, i taata i la ministre députéyaa ka finti ko jiikuwo. Wolu miŋ ye a loŋ ko i be Gambia teema le, Gambia suŋo be wolu le to. Wolu faŋo maŋ jee soto, sako wulakononkoolu duŋ. I ɲaa be tilimbaliyaa la, tilimbaliyaa be keriŋ, i maŋ paree to. Ɲaatonka miŋ ka loo, i ka a fo ko corruption kenoo maŋ diyaa. I ka suŋolu taa, i ka i jambandi. Because n na naamoo, n ko, n maŋ lafi moo kuruŋo ye tara naamoo ɲiŋ kono. Moo kuruŋo ɲiŋ ka n na naamoo, niŋ a ɲanta ɲiŋ sanji 5 tambilaa, i ye ɲiŋ ne ke Sirifo Sonko la. I ye Sirifo Sonko bajaa, because of a la kuruyaa niŋ a la tilimbaliyaa kaŋ, aniŋ a la jonka. Wo kuu kiliŋo le naata kotenke ko because of Yankuba be jee de, Yankuba ye a je ko, Yankuba niŋ a la kansuloolu be ɲoo moyi kaŋ, i be dookuwo ke kaŋ puru ka West Coast bondi. Koleyaa miŋ be i kono, i ye a bondi. Because of jonka niŋ a la finance director, i ye a je ko wolu be tilimbaliyaa miŋ na, a maŋ taa noo. So ko m batu ŋa laa wolu kaŋ ŋa a je, i ye ɲiŋ ne ke Sena Martin na. Sena Martin ye ɲiŋ ne kuruyaa siifaa le ke. I ye Sena Martin bajaa, i ye a bajaa, i ye a bajaa, fo ka council kati. Ka a la office kati. Ka a dundi jee, ka a ye taa sii jee. Bii muŋ ne naata daba wo to, i naata a muumee bee bondi wo to le, i ye a samba, a la assistant o i ye a bondi, i ye a bayi. Bari wo mansakundaa maŋ naa Gambia dahandi. Ali ŋa m buloo laa Ala ye, ŋa i danka, ŋa a je ko mansakundaa ye buruka. A ye buruka, a bee tumbuŋ, a ye halaki. Feŋ wo feŋ daa dunta a kono, niŋ a tara feŋ wo feŋ maŋ tara bankoo ye, Ala wo maarii, Ala ye i bee halaki. Ali ye kodi wo kodi domo, Ala wo maarii, niŋ i ko i be jaara la, Ala wo maarii, kana bo saasaa to. I bee faa dak. Haa. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kansuloolu bee kono, a jiibee fo NPP kansuloolu fo i involve ta ɲiŋ kuwo kono le baŋ. UDP la kansuloolu niŋ Northern Alliance la kansuloolu, n ko i ye wolu le arrest. Niŋ NPP kansuloo fuloo miŋ be jee, fo wolu be arrestoo kono le baŋ? Woto ɲanta a je la le ko, woto ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye a moyi siloo, ɲinnu ɲoŋ moo kuruŋo te keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲinnu ɲoŋ moo jawoo te keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Because i be tilimbaliyaa miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, bee ŋa a je le. Ali bee ŋa a je, luwaa mu luwaa, luwaa moo maŋ tara luwaa ye santo. Ŋa a je ko luwaa, moo bee tara luwaa ye koto. Moo bee luwaa buuɲaa. So a jarita le, a jarita kuu le la miŋ ye a loŋ ko saayiŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲinnu ye a taa le i ye a laa i buloo kono. Woto saayiŋ ntolu ka muŋ ne batu? Ntolu ka muŋ ne batu? Woto ɲanta a je la le ko kuu le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu dookuwo le ti, miŋ mu banku dookuwo le ti. Ŋa politikoo landi jana, aside, ŋa bankoo je. Bii, Brikama West Coast bii, i la naamu joolaalu. Woto bii, niŋ nte mu West Coast fanaŋ ti, m bee ŋa m baŋ wuleŋ kaŋ ka naa naamoo joo. Ŋa a jiibee fo muŋ ne be ke la. Haa. Deputy mayor, a ka safeeroo ke on behalf of council tooyaa la, mayor maŋ a kalamuta. Mayor faŋo buka a kalamuta. Because of deputy mayor mu muŋ ne ti, NPP. Mansakunda ye muŋ ne fo jee? I maŋ feŋ fo jee. Woto n ɲanta n hakkiloo tu la le, ŋa a loŋ ko dookuwo le be n bulu miŋ warata. Ali ŋa dete ɲoo la, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa ke kaŋ kiliŋ, ŋa keloo ke Gambia ye, ŋa a je ko Gambia ye bo ɲiŋ masiiboo kono. A jarita a la le. Because bii kuu le miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ taabuloo le kaŋ. Moolu le ye kartee fayi ɲiŋ kansuloolu ye. Moolu le ye kartee fayi keeyamaanoolu ye. I ye kartee fayi Barrow ye ɲaameŋ, i ye kartee fayi Yankuba ye wo le ɲaama, i ye kartee fayi these kansuloolu ye wo le ɲaama. So woto i be a je la ko kuu le miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a jiibee la le, ŋa a kasikisi, ŋa a loŋ ko tooɲaa ye sabati, tooɲaa ye reveal, wo le be kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sabati la. Barrow ye a yitandi le ko Gambianoolu, ate maŋ suula Gambianoolu la. A niŋ a la mansakundaa bee lemu de, i maŋ suula Gambianoolu la. Because niŋ i ye ɲiŋ jiibee, tilimbaliyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Basse Area Council ye i la keeyamaanoo, kabiriŋ a taata jee doo, a la CEO a ye wo le foloo bayi. A niŋ a la finance director. I ye wolu le foloo bayi. A maŋ ke wo ti ka a fo ko i ye wolu suspend, i ye i bayi le totally. Bari hani bii, nene maŋ kuma fo wolu la kuwo to because of NPP keeyamaanoo le be jee. Woto ntolu ɲanta, ɲiŋ ɲanta ke la ntolu ye karaŋ naa baa le ti de. Niŋ i ka a fo ko politikoo le be a kooma, itolu le politikoo le be a kooma, it's true. Because niŋ i ye a jiibee, Barrow ye fatanfansoo le yitandi a niŋ a la mansakundaa. Ministry ye a yitandi le ko miŋ ye a loŋ ko, kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari bii i be a ke kaŋ ne. Banjul City Council be ɲaadii? Yoo, Mister Mbodj, ali be ɲaadii duŋ, kori tana te ali la? Ɲiŋ de, ɲiŋ wo de, saayiŋ de, n ye miira siida de. N ka, Gambianoolu, ali ye a je le miŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Yoo, Barrow ye a laa Gambianoolu ye taabuloo le kaŋ ka a yitandi n na ko, miŋ diyaata a ye a be wo le ke la. A maŋ Gambiyankoolu suula, a maŋ Gambianoolu hati. Baawo i ye kartee le fayi a ye, i ye kartee le fayi kansuloolu ye aniŋ i la keeyamaanoo. So, a fele bii, a naata muŋ ne ke, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye West Coast fondi kodi jamaa la bii. Niŋ i ye a miira bii, dookuwo miŋ bee ɲanta ke la West Coast bii, wo bee maŋ ke noo. Wo keta balafaa ti, a keta miiroo ti. Because ɲiŋ mu Gambianoolu bee la dookuwo le ti. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti, ɲiŋ maŋ ke feŋ wo feŋ ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee la ɲantoo le mu, ali ŋa finti ŋa a jiibee ko ŋa n na soridaarii yitandi West Coast la, bii a be West Coast la, saama si tara noo dulaa doo fanaŋ to le. Because n si ɲiŋ loŋ jee ko UDP la keeyamaanoolu be daa wo daa, UDP la council mayorolu be daa wo daa. Anything, any day, i si attack noo le. Because Barrow ye a yitandi le ko. Yoo, assalamu alaikum. Dabo Di Mandela, m be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la wo. Muŋ ne be ali la jee duŋ, ali be kayiroo kono, kori tana te ali la? Yoo, suutoo be ɲaadii duŋ, m be ali bee kontoŋ na wo. Aisatu, m be ali kontoŋ na wo. Mbodj, Mister Mbodj, m be ali kontoŋ na, ali be ɲaadii duŋ, kori tana te ali la, ali be fayandiŋ kodi? Yoo, tumo. Ala ye tiloo sooneyaa, Alamaa Ala ye suutoo sooneyaa, kiilaa baa horomoo to. Siimaa baa, jaati kendeyaa, harijee filiŋo, tankoo, Alamaa wo dii la n na. N na kayiroo meŋ wo meŋ ti, ŋa meŋ wo meŋ ŋaniyaa kayiroo to, Alamaa Ala ye wo ke n ɲe. Bankoo, Alamaa faa a la kayiroo la, Alamaa faa a la kayiroo la, kiilaa baa horomoo to. NPP mansakundaa, Alamaa Ala ye a buruka, Alamaa Ala ye a buruka, Alamaa Ala ye a buruka, kiilaa baa horomoo to, Allahumma salli horomoo to. Barrow niŋ a la mansakundaa, Ala wo Maari, Ala wo Maari, Alamaa Ala ye i buruka, Alamaa Ala ye i buruka, Alamaa Ala ye i buruka, kiilaa baa horomoo to. Alamaa n ɲaatiliŋ na tooɲaa la, Alamaa n tooɲaa sabati la, kiilaa baa horomoo to. Laa ilaaha kumoo horomoo to, waatoo horomoo to, horomoo to. Salli ala Muhammad.